حي على الفلاح. Хаттар ду: рузба а, Ӏийда а цхьана дийнахь нисделча хӀун дан деза? Рузбан де, Ӏийда цхьана дийнахь нисделча хӀун дан деза? И шиъ а дан деза? ХӀара суннатехь деана ду. Ӏийд динчунна рузба тӀехь дац. Ӏийд ца динчо цо рузба дан деза. Пайхамар заманчохь хӀара хилла а ду. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай нах, вайн тахана ши Ӏийд вовшахкхетта, рузбан де а, Ӏийда а. Шена луучо рузба дойла шух, шена ца луучо рузба ма дойла шух. А тхо кхузахь совцур ду», – аьлла. Имамаша рузбанехь совца беза, хӀунда цига баьхкинчаьрга рузба дойтар дуьхьа. ХӀора ярташкахь болу имамаш рузбангахь совца беза цхьа Ӏийд динехь. Амма делахь тӀаьхьакхуьуш болу наха, цара Ӏийд динехь царна рузба тӀера долу. Цара Ӏийд ца динехь цара рузба дан деза. Шена лаахь рузба а, Ӏийда а шиъ дан мегар ду, и гӀоле дерг ду. Делахь кхузахь цхьа коьрта хаттар ду. Тахана вай цхьаболчу наха Ӏийд ламаз дича шаьш рузбане богӀуш ца хилча, цхьа делкъа ламаз Ӏаддуьту. Иза нийса кхетам бац шуна. Нагахь санна ша Ӏийдане а веана, рузба Ӏаддуьтуш делахь, цо шен цӀахь шен хен делкъа ламаз данза йиш яц шуна. Цо Ӏийд динехь рузба цуьнан тӀера долу, делахь шен хен цӀахь делкъа ламаз дан деза цо. Амма Ӏийд ца динехь рузбане ван веза и.